Þetta er auðvitað úrst, þú tráðar. Me oleme ju natuke hiljemaks jäänud, aga ma tulin täna põrgust läbi. Ja ma mõtlesin, ma jään sinna sisse kinni. See tee oli otsatu pikk ja ma mõtlesin, et kuidas inimesed ees elevad põrgust suksi vabal ajal. No, piilik öelda, natuke läksime valesti, sõitsime valesti lihtsalt, no. See tee oli napala pikk ja napala kole, et hullama teedi saa maa munapal olema. Ja siis ma mõtlesin, et ma ei ole veel põrgus käinud, aga nüüd on seal käidud. Nii et... Õnnitleme teiti Virveküla aastapäeva puhul. Jah. Täname, et olete siia tulnud, eks ju. Kõikel ka mutt juures nimeks Virve Andja. Ja kui vaatame, kuidas lugulaul välja tuleb. Täpselt. Andja. Ja me jääneme siit selle pilise kontserdi. Eile ma käisin vaatamas oma elutöö lugu. Seda meie vanaga abiellusime ja kuidas värmastasime ja näitas meile kõik selle paragraafi ette. Ja siis oli selline lugu, et nüüd, kui mind enam ei ole, siis need saavad näidata veel elas kord üks mutti ma vana mehega jänkaga. Ja see oli kõik need sõnad, mis ma olen rääkinud, need loeti mul kõik ette. Ja minu meelest oli vahva. Vaata, igat juhti ei panna ka lehtega, vaata, ma olen nii kuulus, et mind pandi lehtegas käristada. Just, ja tähtis on ka see, et Virve Küla oli ond ja jääb Eesti kaardi peale. Valge kauhjakas merele lend.
Tore on teid näha, et teid palju siin kurgus ja kurgusi kokku tundud. Mis sa kurgus? Ütleme, rääki selle kohta, et tihlased praegu on ette jendus on ta siin, aga oli aeg, kus me seda ei oles.
ja siis me olime niisugune madalam kaup , on ju , praegu käivad kõik massakad ka kiinukõrtega , uhke tunnusega , aga oli aeg , kus me olime ette põlatud Pärnu linna peal , kui me oma riietega välja läksime . ning see on olnud üks väga hea jutt põrsaste toomisest seal Pärnust , kas sa räägiks täna seda siin ? nojah , kindlasti oli , ma mäletan seda väga aega , kui meie see vanem aeg oli , vanaema ja need , isegi meite aegas oli niisugune lugu . ja kui vaata , siis oli niisugune lugu , et olime seal Pärnus , seal Nahksilla ääres ja hakati põrsus võtma , hakati kiiknu sõitma selle väikese kalapaadiga . ja sinna tulid kaks linnameest ja üks ütles , et kuule , kinnuid , su laps nutab , tahab tissi , anna talle tissi kohe , kui ta mere peale läheb . kinnuid ei olnud naisk vastu sõja sellele mehele , et kuule , ega ta sellepärast ei nuta , ta tissi tahab . aga ta nutab sellepärast , et esimest korda oma isa näeb . kinnu ütles teisele , kuradi loll , said , mis tahtsid . ja läksid ja kadusid . ja teine juhus oli , olime noored , ei ole kaua aega tagasi , meil oli Vesta . meil tuli Vesta ja hakkasime lastega minema Pootsi . Lähme siis sinna ja ma sain ainult isiklikult sealt pingi all peale istma . ja mul oli see vene aegas , mul oli see , no me siis ühte kotti ka asja ei olnud ju poest võtta , mitte ühte asja . ja siis ma panin siukse , me ehitame mõrts . ütleme , mis ma ei suuda teie kutsuda . ja ma panin veepudeli sinna sisse  aga punni pean peale panna ja see pudel läks ümber ja mul oli kinnukõrts selgas ja läks otse ka jala vahele see vesi . ja suur laan oli seal ja kaks meest ja see rahvas tuli hullupõdi selle vesta täis . ja siis üks mees tuli minu juurde ja ütles niimoodi , kuule kinnuid , vaata korra allapoole , sul on vesi kahe jala vahel maas . ja ma pean laiskma , lõin oma seeliku niimoodi tagasi , et näe , ongi vesi maas , ongi vesi maas . aga teate , mis ma teile ütlen , kui auk on allapoole , ega vesi ülespoole ei jookse . ja ta ei teadnud , ta ei osanud mitte ühte sõna öelda . teine ütles , et mis sa juht nii lollist ütlesid , tule ära , kõik määravad siin . Läksid alla ka juti ja rohkem seda meest ei näinud . Oh,
kohal , nii et võite julgelt tulla tantsima , see ei põle keeltud . et siia lava peale , meite edasi , siia mahub küll . ja siia laval on maailm , ruum või jää tantsukoht . hüppake püsti ja tehke sooja . just . niimoodi kogume siin . tulge . täna keelen ma sinna vantsi , sellel ilusal kuuvalgel kui süda ütab nii , kui tantsime käsi käes koos . kui kohutuse sõbi laulavad , kui viimane mees on siin , on looduse süda nii avav . täis õnne on maailm meil ees , on looduse süda nii avav . täis õnne on maailm meil ees . Nüüd tuule tuleb minu pikka .
ole . aga jah . Kas te lihtsalt ka ei näe?
Suvisel päeval kuid apja jälle üksikuid tähti venna. Siin kaugelt mina tervitan moduste tundega ainult aluses saan. Kõikides mees ainult viimsa suure mängus kaugele kaja. Ei sellisel suvelun kune laugele süda. Kuule, Putte, see on ka kogu aeg viimasel ajal peig, meid helistavad ja muud kui, aga sa ütled, et tüdrikud praegu kodu ja praegu helista õhta, siis me magame või oleme välja läinud. Kuidas sul nende peigmestega läheb, siis üks oli küll penskar, pidi peaaegu ja surema, aga pidi meile sisse kunima. Sa mäletad seda või? Mäletad ole. See, kui sa ütlesid, et aia karuga paras liikku on. Ühesõnaga, üks petskar tahtis meile sisse kolida ning mõtt küsis lõpuks, et kuule, et kummas siis me lükkame, et kas sa lükkad mõnda aiakäruga või mea lükkas enda aiakäruga. Viletsed ja väetikesed olid nad mõlemad, aga noh, ja küll see armastus jäi senna paika see kord. Mõtte oli õige, jah. Mõtte oli õige, vaata, läks kaup etki. Mõtte ei võib õigule. Kui kaup ei sobi, siis ei saa jätkama. Ja küll, mõtti ise tunnistas ka ühe päeva, et ega meast ju pole enam asja kedagi, ega me ei suha enam kedagi tehtud, mitte olgad peale, aga me siis õue lill oli ikka. Olga siis see õue lill oli. Õue elu. Nagu ta ütleb, et perse on tõhtal, aga jäng on noor. Ja. Noorus on ilus aeg. Noorus on ilus aeg, noorus ei tule iial tagasi. Ei tule ta. Ja nüüd värik kohe selle. Ja kui ei tule ilma, ja siit ta ajagi, saab ilma selle tagi elada. Ütleb, et kolmas noorus pidi olema, aga olgad ühe. Nii, lähe käia. Thank you.
oli küll mutine meel järgmine moka peale. Ma ei tea, kuidas teitest koroonapuhang on üle käinud, aga see on iga peret vist külastanud, ma arvan. Ning meil oli see koroonaga sedasi, et mõtt streikis selle süsti vastana. Et oli aja vaktsineeritaris ja tema oli, me oli toopäeval ennes, kui arst helistas ja tema oli kindla ei, ütlen. Aga arst helistas õhta taha, kui ma koo jõudsin ja siin ma ütlesin, et anna meile nädal aega masseermiseks. Nädal aega ma tegi ajupesu mõtile, et seda koroonasüsti on väga taris. Et seda on väga taris teha, et ellu jääda. Et seda tahad inimestega suhelda, nii meid suige väga palju rahvast, nii et tuleb vaktsineeri. Nii, ise oli valmis kõige hullemaks, tunnista ausalt on ja. Ja siis jõudis käde see päe, kui me läksime sinna süsti saama, prits pann jää ning siis öeldi ühtlasi, et võib olla peavalu, palavik, mis kõik nähud hommiku, eks ju. Ja meie siis tipa tapa, tema veel enne seda rääkis mulle eelmise õhta, ma pidi uuest, ma käsi kuulis ja meil oli taris üks eksam teha. Ja siis see muti pärast ma ei lähes ka toopäe lenna, sellepärast, et mutt ütles, et tema hakkate nüüd ära surema. Nii, käis mööda tuba, et nüüd on tema surmapäe ja nüüd tuleb see koroonasüst ära teha ja tema suureb üksi jää ning kedagi ei põle majas ning me jätsigi lenna minemata ning Jessi mutiga kodu õhta. Ning me magame ülal kahengest kõrvuti teisel korrusel majas. Õhta lähme tipa tappa kahengest magama ning ema ei tõuse mitte kunagi varem kui mina. See on väga arv juus.
me tõuseme enam-vähem ühel ajal või mina tsipaka varem ja siis tuleb mutt järgi . aga too hommik , kui ta oli pritsi kädes on , tõusis hommiku 5:20 . ma kuulen kipp-kõpp-kõpp , läheb trepist alla ja mina mõtlen , nüüd kõik . Nüüd on tramp olla , nüüd on , ma ei tea , mis hullumaja lahti vaata , onju . minul süda naabru valutab , pane mutile järge hommikul kella 6 trepist alla . et kuulan , et taha , kui ei tule üles korrusele , midagi on viga , jääb alla , jalg või alla diivani peale , onju . Lähe siis järgi sinna diivani peale , vaatame ise , paratsetramoon ühes käes ja see kraadiklaas teises käes , et ole valmis selleks , mis nüüd tulemas on . ma küsin ema käest ettevaatlikult , ema , see all pitkes , et midagi viga või ? mis veel viga peaks olema ? ma ütlesin , et aga muidu sa ei tõuse mitte kunagi nii vara ja tavaliselt , kui sa tõused nii vara , siis sa tuled uies tahaga sängu , et mis täna hommikul lahti on . ja siis ta lihtsalt tegi meile kaks suurt silma sealt teki alt lahti ja ütles , et tead mis või , meil tuli kusevalu peale , aga me ei vii siis üles taha koronida . tegelikult ka või ? noh , tegelikult ka või ? nii me oli surnuks säekohk on . aga noh , olga pealegi , läks seekord ohutult . kõik ju käivad seal . nojah , aga sattus olema vale hommik ja vale kellaaeg . nii , aga ma ei tea , teidel läks arvatavasti kergemini . istun oja ääres . ja siit üks , ühe aasta , kui meil üks bänd külas käis , siis see osutus meite lemmiklooks , mis me selle bändiga koos tegime ja täna laulame ka teitele siin . Thank you.
Ja
sinitaevas ja kõike kõik ootavad meid. Sinitaevas sinust lakkuda pidal ei saa, pea tagasi jõuan ju jällegi ma. Miks on viimine kallas ja kooja kõrval, sinitaevas ja kõike kõik ootavad meid. Kui vahel meitel lähebki pikki siin mõni asi, siis vähemalt ei tule asi lindi pealt, noh, vahetu põlena. Vähemalt me ei käe uuest oma plaati ostmisega peale panemes, et kontserdi tehtud saaks, et siis tuleb nagu tuleb, noh. Aga ikka peab veltu ka minema, kogu aeg peab veltu minema midagi, lihtsalt. Muidu siuksed nagu lõhkesed. Siis... Aga ma küsisin, et ma olin mesinemas ja kaks profid lauljad, mehed olid ja ma küsisin, et te laulate nüüd terve elu aeg, rääkige õieti, kas vahel valeti ka mõnel läheb. Ja ta ütles, vahel läheb, nii läks nii sassi, et ei seisma ja ütlen rahvale, et ma väga tänan, et te tulite ka mingi ära, ma enam ei oska lauda. Ja tuli lavalt ära, ütlen, ma tulin lihtsalt ära, ma ei oskan mitte ühte sõna ja sellega piirdusin lõhtu. No. Nii, et me ei pea kõik kuulema, et põlegi me ei lähegi minema. Jah. Jah, ei pole kedagi. Ja siis läksime Leida Sibul ja see Kori Ilta Konni. See oli juhus kuusende pidu aegas, kui mu kukkerpillid läksid sinna nurkata aegas laulusa. On üks laul endel, mis nad laulada alati koos. Läksid sinna ja... Üks ütles vasurem päevkorra, teine ütles vasurem tagant järge. Must piiritus lendas. Ma ei tea, mis seal nii kart on. Noh, kui läks natuke viltu või läheb viltu, no selle mõtti saa elu välja võtta. Ja on teha seal kedagi. Ei ole. No, vaata näed. Ilm on, mis äraks teeb. Meitel on see staadium, kus pää ei tohe peale paista, aga tuul liiga teha. Tooli virvele. Jah. Tooli. Tooli taha peal. Ei, teppa ei tea. Kui nad siin kõneb, siis kindlasti.
paneme tooli. Ta ei taha ise. No. Thank you.